Assalamu alaikum, aijja Marcor 19 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onorá hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook pejore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuwó sai faribá. Alikinor zimmadar Ataulla, fotowa doiya Moloi Mustak só mut 10 zonoré Bangladecor sorkare dóronor baade baire asé dé ARSAr midiya ókkol, ARSAr sapotar ókkolé rifujir kemot borobábe hórkot ókkol goríballa uskainna di hotá ókkol hoódde híyan zana giyé. E uskainna hotá hoónor fuare fuare rifujir kemor mazé Ataullaré eri diballa buli hoiyóre dua foródde héndilla maiyafua uggwar dhai ókkolor vidiyo niyoli aiccé. Lattár mazé mosjidor bútore Ataullalla dua goródde héndilla vidiyo ekkán niyoli aiccé. Mamala iín loi sailé rifujir kemot honó ekkán hádesa óibo né hoódde yíanot becá beci sinta gorér kessú maincé. Alikin ókkolor fitorot óilde ze honó ekkán tarár uore bifot ailé hítara oinno mikká bifot aníballa cesta goré. Yar ageyó héndilla becá beci hádesa ókkol óiye dé asé. Rifujir kemor mazé boóut dóronor ocánti foida goríballa buli ARSAr manúic ókkolé solla mocowara gorédde héndilla yó abas ókkol aiyér. Obuzá manúic, beelemi manúic, ziínor bren wac gorí félaiyé. Ataulla hoóde híte fridom faitar buli hoiyóre Rohingyar bútore ozana obuzá maincór matár mazé bren wac gorí golai diyé dé. Manúic híine rifujir kemot ocánti foida goríbo dé héndilla halot asé dé. Yíanor uore am rifuji ókkolé sinta gorér. Zedún Alikin sapotar ódde tarár femili ókkolé orazokota foida goríballa cesta gorér. Am manúic ókkoloré córik goríballa hítara sinta bábna gorér. Becá beci am Rohingya ókkolé eto boro acámi uggwá dóra háiye dé yíanor mazé razi óileyo ziín Alikinor femili ókkol asé, hítara narazi zahér gorér. Ataulla hoóde híte Bormar sorkaror icára mutabek Rohingya ókkol jenosaid óiballa buli ekkán oja boinné. Decór bútore óite rifujir kemot zeto kisímor kún háraba soillé, iín bekkún tar uore zimma asé dé hoódde. Zero pointor mazé Bangladecor adikari DGFI Rizwan Racidi re kotol goijjé dé yían. Ar RABor sodosyo Suhél Boruwa hoóde híbare soktir sáte zohóm goijjé dé mamala iín. Ódde Rohingyar lidar ókkolore kotol goijjé dé mamalar mazé Ataullar furafuri hát asé dé hoódde. Ataullar fuare dóra háiye dé Moloi Mustak hoóde híte kún háraba goríbar mamalat tar fotowa ókkol asé. Bangladec sorkarottú ARSAr hórkotor uore hítara ekkattá óiyore ze honó ekkán goittó sar hoódde yíanor uore rukawat dhála foribó dé, yíano buzí ókkole hoór. Mongdur uttorottú Mog bagi ókkole Balazuri tinnán farattú manúic ókkol niyolai diyé dé. 200or uore femili ókkol aijjó foijjonto farat goli no fare addán fotor mazé hítara duk hocto fadde híyan hóbor faa giyé dé. Goto giyé dé 2024 Junor 12 tarikor din Acikkáfara, Alamcáfara iínottú 100or uore Rohingyar femili Julair 16 tarikor din Iyorong hoóde fara híyanottú Rohingya femili 70 femili, 2025 Februarir 1 tarikor din Naingcong Gunafarattú Rohingyar 73 femili. Itaráre Mog bagi ókkole Balazuri nizor farattú niyolai di oinno mikká raikké. Manúic hín ei foijjonto nizor farar mazé goli no fari, háite loite tákite muckilot foijjé dé híyan elakai hóbor mutabek zana giyé dé. E farattú niyolai diyé dé Rohingya hín oinno mikká zaiyóre ouzi táka foilleyó nizor góror mazé zaiyóre zaiballa mouka no fade hétolla tákite háite muckil óiye dé. Híyar baade Mongdur uttore asé dé Rohingyar zobin ókkol, Halaisar guda ókkol híinore Mog bagiye kobza goríyore hítara keriya diyóre hádde híyano zana giyé. Híyar baade Mongdur toonor uore asé dé 1 nombor, 2 nombor, 4 nombor Rekkuwa ódde Siddar farar mazé manúic ókkolore aijjó foijjonto goilto no de. Decór bútore asé dé Rohingya ókkolor zibon Mog bagiye sáf gorí céc gorí félaiyé. E Mog bagi iín loiyóre zuddó goríballa Rohingya ókkolottú ekmot no accíl. Kintu hoi uggwá guruf goríyore ezzon loi ezzon hásorot góragóri goríyore Rohingyar tagot komzur ói giyé goi. Ducmon Mog bagi ókkol tagot ola óiyore zagare kobza gorí faijjé. Ziyánor notizar mazé decót tákiya Rohingya ókkolottú Mog bagir zulumor tole táka foijjé dé.